1, 2, 3. Iriri! Haha! Hehe! Salama, tsika jiaby magnano mbola tsara. Magnaraka tsy tapaka ny videon'ny Dada Khely. Lion Hill le raha. Lion Hill Lamban'Akoho zany indrindra nanaovako feon'akoho ny tegna. Ya, tsy andrasantsika hela, drakidraky ny mampotaka, tonga de vavany. Alotsika. Voalohany raha natako aloha, zaho avy nitandregny, asa impolo, asa 5 hiran'ny Lion Hill Lamban'Akoho. Zavy teo nandiniko hoe tsy maintsy le mélodie tchao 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 tchao. Igny natako voalohany, ke nagnaboaka to. Mety efa maharegny Lion Hill de re maharegny azy to fa mbola tsy izy jiaby. Mbola voalohany étape natako. Tsy efa maharegny Lion Hill reka tamin'izy nagnindray koa. Akoho baka agnivon-tany eto izy io midika sipa. Donc Lion Hill nagnindry akoho nagnindry sipa. Faharoa zegny baka am'le vita iririririririry misy snare pak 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 de naleko tahaka koa de lasa karaha toy izy. Eto. Hey, Lion Hill, shout out to my nigga Lion Hill. Tena tsara lo hira. Aha. Fagnaraka igny atsika izaha melodie le aminao zegny tsy asakagna zao am'le hira igny baka izy magnano tsy asakagna zao misy melodie magnaraka zao. To raha tiako koragny. Aminao zegny. Aso, piraky feona. Zafady ratsy feo. Aminao tsy asakagna zao tiako enao. Vognagna. Ha. Bon, izy miaraka amin'ny le nifroniko voalohany ndraiky le faharoany lasa magnome raha karaha toa. Lasa tsara tandrinesina be. Lava loatra. Raha nataoko karazany hoe faramparany satria tsy raha nampiasainy Lion Hill jiaby tamin'ny instruing nalaiko tahaka fa mila izy ahafahantsika magnano karaoke zany. Zay fô. Za tsy nandany fotoagna amorogno raha jiaby nampiasainy tamin'iziny. De raha magnaraka ny fronky batterie drum zany. Nampiasa kick de nampiasa loop maromaro za de nagname raha karaha toy batteur foagna. Maromaro hely ndraiky raha nampiasaiky. Tegna garamidany raha izy toa. Nagname raha karaha zany. Aminao zegny tsy asakagna zao tiako enao. Ino koa raha natsara feo jega tamiko. Ao. Zany batterie. Izy miaraka am'le nifroniko voalohany amin'izay tonga de Lion Hill. 1, 2, 3. Yeah. Aminao zegny. Hey!
De magnaraka zay hiditra am'le faharoa le engany anjakany nanana misy feo mikirakara mampalahelohelo karaha flûte zao. Igny raha nataoko fagnaraka tora tiako koragna tora volaniko zay. Kabater anjakani na ena na di kwano na perfect eno that's shake baka parody narutena mahiya farany amin'izay alohaka andifazako izy intégral aminareo le partie fronky de agny alohalohaka akagny amin'izy hiditra refrain kagny misy karaha piano hely dark piano man ting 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 to agny to yo izy miaraka amin'ny instrument atsika nampidipitsopitsondraha hely madiniky izy aveo alefako intégral miaraka mihira aminaha ariveo zao maloha ho an'izay intéressé na ohatra hoe tia hanagna karaoke ny Lion Lamban'Akoho izy an-tragno agny ko valerany izy tia hira na atolotra amin'ny atolotro sipa petite copine petit copain amin'ny karaoke karaigny mandiana MP ao ameza Lamban'Akoho ny Dada Khely ça va gratuit ouais gratuit Lamban'Akoho karaoke instrumental to magnararote fa za ndraiky tsy agnano antoboavy raha za mihitsy agnatry izy aminao agny no mipitripitsopitsony hely antsika izy aveo tandrignesantsika hitandregny azy amin'izay netsika manomboka amin'ny voalohany jusqu'amin'ny asa deuxième couplet troisième couplet agny fa nataoko fohy iriri haha wow na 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 atusiki komanga tiwata stiano kamina zeni chasa Hipangati Lamban'Akoho zegny tiako enao tiako enao zay mahay mihira engany anjakany mpangatra vilagny engany tsy sangala-pihinana
Le ako anaty vilagny Pinangambunitan Siya lang panggantra vilagny fa haiko Panginoon zegny tiasako anazy Tiako enao Baby oh Anganaovako voady agnaty aniap Miamity Ifagnaty Lamban'Akoho Yo, give it up one more time for your Dada Khely The Producer. It's your Vlang commentator. Vlang commentator. Hira tenero ang podcast mangaraka. Tuwe zote Tuto Cover. Vlang commentator. Zomba tiak. Te aton sika. Thank you guys, vraiment merci beaucoup de soutenir Dada Music. Mga meron din wanaw ang mga kakwa siwela. Okay? Bye bye guys.